bebe, me. Iniwan ko po ni mama. Iniwan po yung baby namin, ne. Iniwan. Iniwan po yan. Ha? Sino nang iwan sa'yo, bebe? Ha? Ni mama. Sumbong tayo ka, mama. Na, oo. Sumbong na yan. Palo tayo. Kadatang na. Na? Ay. Ay. Palo yan eh. Iniwan yung baby yun eh. Oo. Sa bahay lang ne. Iniwan. Oo. Na? Hindi natin bati si mama. Oo. Hindi natin bati. Na? Oo. Kawawa naman yung batang mabait na yun eh. Oo. Iniwan kay Ate Kat. No? Iniwan kay Ate Kat. Iniwan po kay Ate Kat si baby. Mabait naman yan eh. Di ba? Bebe? Ay, ano yan, baby? Camera. Camera, baby, oh. Baby, oh, kinakamera ka ni kuya. Ano yan? Nakikita mo yan? Stop na.